Jeg er ikke sikker på, at vi skal blive ved med at sende mandater til det danske Folketing. Nunatta Folketingimi sinniisai marluusut atorunnaarsinneqassanersut Naaja H. Nathanielsenip oqallisaarutaa innuttaasunit assigiinngitsunik isummerfigineqarpoq. Folketingimut ilaasortaatitaqaannassuugut. Aap. Isumaqarlunga ataannarallassasoq. Aap. Folketingimi ilaasortaatitaqaannassuugut. Naamik. Allanillu nutaarsiassiissalluta sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisiuk. Allamilli aallarniuteqassaagut. Qaqortumi qaammatip tulliani mittarfeqalerneratigut Narsarsuarmi suliffeqarfiit Naalakkersuisunit pigineqartut siunissami suneqassanersut suli paasinarsinngilaq. Qaqortumi mittarfissap qaammatip tulliani atorneqalerneratigut Greenland Airportsip Air Greenlandillu sulisui Narsarsuarmiit Qaqortumut nuuppata inuit qanoq amerlatigisut Narsarsuarmiissanersut suli paasinarsinngilaq. Taamaammat Narsarsuup siunissaa Naalakkersuisunit suli akissutissaqartinneqanngilaq. Tassa apeqqutaasorujussuugami aamma inuit qassit Narsarsuarmiiniarnersut. Tamakkua apeqqutit aamma qulaajarneqarnissaat pisariaqarput. Kujataaniit Kujataanullu silaannakkut angallannermi Narsarsuaq qitiusutut inissisimajunnaarpat ingerlatseqatigiiffiit Naalakkersuisunit pigineqartut soorlu Eni, Polar Oil, Nukissiorfiit aamma pilersuisoq qanoq pilersaaruteqarfigineqarnersut Kommune Kujallermi politikerit piaartumik paaserusuppaat. Tamanna pillugu Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen Qanoruumi ippassaq ilaatigut ima oqarpoq. Nukinginnaqaaq, aamma isumaqarpunga qangalerujussuarlu taakku nalunaarutigineqareertissaagaluarput, inortuivugut, inortuipput, aamma pisussaaffigivarput innuttaasut sinnerlugit suligatta, suliagut taakku naammassinissaat piffissaagallartillugu. Narsarsuarmi suli qulaajaasoqartoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisup Aqqaluaq B. Egedep erseqqissaatigaa. Tassa aalajangiiffigisassat tunngaviusut aammalu paasissutissat tunngaviusut maannakkut katersorlugit suliaqartoqartoq nalunngilara, aamma taanna pillugu Kommune Kujalleq ataatsimeeqatigeqqissaavarput. Greenland Airportsip sulisui qanoq amerlatigisut Narsarsuarmiit Qaqortumut nuuniarnersut pillugit suliat suli ingerlammata kisitsisinik Greenland Airports nalunaaruteqarsinnaanngikkallarluni allakkatigut ilisimatitsivoq. Air Greenland sisamanik Narsarsuarmi maanna sulisoqartoq pingasullu Qaqortumut nuutussaasut attaveqatigiinnermut ingerlatsisup allakkatigut paasissutissiissutigaa. Narsarsuarmi inissiat inueruttussat ingerlatseqatigiiffiillu qanoq ingerlariaqqissanersut taamaammat suli nalunartoq attaveqaasersuutinut naalakkersuisoq oqarpoq. Ineqarnermut tunngasortai tassa massakkut qulaajarneqarput uagut naalakkersuisoqarfitta suleqataaffigisaanik. Makkua aamma ingerlatseqatigiiffiit inuiaqatigiit annerusumik minnerusumilluunniit pigisagut assersuutigalugu Nukissiorfiit qanoq siunissami inissisimasissaanerannik apeqqutit. Assigiinngitsorpassuillu aamma naalakkersuisoqarfinni allanut tunngasut pineqarput. Januaarip aallaqqaataani ukioq manna Narsarsuarmi innuttaasut 139-usut naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataani erserpoq. Taakkualu maanna 13-inik ikinnerullutik ippassaq kisitsisit 126-usut Kommune Kujallermiit paasissutissiissutigineqarpoq. Soorunami tupannarpoq taama qaffasitsigimmata. Atuarfik Kilaaseeqqami atuartut peqquteqanngitsumik atuanngitsoortarnerat pillugu Qeqqata Kommuniani ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq taama oqarpoq. Qeqqata Kommuniani meeqqat atuarfiini 2024-mi 2025-milu atuanngitsoortarnerit kisitsisinngorlugit kommunimit saqqummiunneqarput. Atuarfik Kilaaseeqqami 9. aamma 10. klassini atuartut peqquteqanngitsumik atuanngitsoortarneri 16 procenti sinneqqavaat. Immikkut atuartinneqartartuni kisitsi 31,4 procentimilluni. Atuarfik Kilaaseeqqamilu agguaqatigiissillugu peqquteqaratik atuanngitsoortarnerit 13,5 procentimiippoq. Soorunami tupannarpoq taama qaffasitsigimmata kisianni aamma Minngortuunnguup Atuarfia maani nutarternerata nalaani Taakkua peqquteqaratik atuanngitsoortarnerit aamma taamatut inissisimanikuupput. Atuarfik Kilaaseeraq 2022-mi oqummik nassaarfigineqarpoq. Kingunerisaanik atuartut nukarliit, akulliit, angajulliillu avillugit illoqarfiup iluani sumiffinnut assigiinngitsunut atuartitsiffiusinnaasunut inissinneqarput. Periusissiunneqarnissaat taakku pingaaruteqarpoq, aamma taakkua qulaajaleruttorpagut massakkut kommunalbestyrelsip peqquatigut suliaqassasugut Atuarfik Kilaaseeqqami atuanngitsoortarnerup iliuuseqarfiginissaanut. Ajornartorsiutit taamaattut unitsiinnarneqarneq ajortut Evelyn Mølgaardip ilanngullugu nassuiaatigaa. Nalunnguarfiup Atuarfiani atuartut misilitsinnermi angusartagaat appasippallaarnerisa iliuuseqarfiginerisigut aaqqiisoqarnikuunera assersuutitut taavaa. Pitsaassutsimut nalunaarusiat tikkuussisarput sumut ingerlasariaqartugut, sumi tusiattoqartoq, sumilu aaqqiisariaqartugut, taakkualu atorlugit aaqqiiniartarpugut. Aaqqiissutissamik anguniagaqarnermi atuaqatigiiaat ikioqataanerisigut anguneqarnissaat misilinneqassasoq Qeqqata Kommuniani ilinniartitaanermut ataatsimiititaliami siulittaasoq oqarpoq. Klassi aaqqeeqatigiissinnaanera, suleqatigiillutik soorlu sumiluunniit aalajangiigutta piginnittooqataagutta aamma piviusunngortinniarnissaa tamatta pisussaaffigilertaratsigu tassani aaqqeeqatigiinniarneq anguniarneqarpoq. Atuanngitsoortarnerillu aaqqiivigineqassappata susassaqartut tamarmik ikioqataanissaat neriuutigaa. Neriuppunga una tamanit aamma eqqartorluarneqarumaartoq tamatta akisussaaffigigatsigu atuanngitsoortarnerup minnerpaaffianiissappat tamatta suleqatigiittariaqarmat taamaammat tamatta aaqqiinissaq siunertaralugu ikioqatigiinnissarput neriuutigeqaara. Qeqqata Kommuniani atuanngitsoortoqartarneranut nalunaarsuutit kommunip nittartagaani tamakkiisumik atuarneqarsinnaapput. Naalakkersuisunut ilaasortat marluusut, tassa Demokraatineersoq Anna Wangenheim aamma Inuit Ataqatigiinneersoq Naaja H. Nathanielsen, Folketingimut qinigassanngortinnerat inatsisinik unioqqutitsinerunngitsoq qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliap siulittaasuata Ittimanngiu Jensen Biancup oqaatigaa. Ataatsimiititaliaq atorfilittatsinnik inatsisinik naliliinermik tigusaqarpoq. Tassanilu naliliisoqarluni naalakkersuisoq qinigaanerup misilinneqarnissaanut ataatsimiititaliamit akuersissuteqarfigineqaqqaartariaqanngitsoq. Qinigaasoqareernerani aatsaat naliliisoqassasoq siulittaasup nassuiaatigaa. Kangiaq Qiterlermi akerleriittoqarnerani nunani allani uulia akitsoriartuinnartoq nunatsinnut tamanna suli malunniutinngilaaq. Qanittukkullu akitsornavianngitsoq KNI-mi pisortaaneq Jeppe Jensen KNR-imut oqarpoq. Nunani allani pisut nunatsinni atuisut qanittukkut malugissanngilaat KNI-mi pisortaaneq oqarpoq. Nunatta uuliamik pilersorneqarnera KNI-p ingerlataanit Polar Oilimit isumagineqarpoq. Uuliap nunani allani akitsoriartornera KNI-miit malinnaavigeqqissaarneqartoq Jeppe Jensen oqarpoq. Akit allanngorannginnissaanut kiisalu nunarsuatta sinnerani akitsorujussuartarnerinut atuisut illersorniarlutigit piffissami aalajangersimasumi atuutussamik ikummatissat akii KNI-p qulakkeertarpai, KNI-mi pisortaaneq oqarpoq. Nunatta Folketingimi sinniisai marluk qanoq atuunnerat isummersorfissaasoq ilaasortaatitaqarunnaarnissaasaluunniit Naaja H. Nathanielsenip Facebookimini quppernermini videoliamini oqallisaarutigaa. Folketingi pillunga apersuisunga apersorsinnaavassi? Nunarput Folketingimut ilaasortaatitaqaannassanersoq NC-mi akissutissarsiorparput. Andrea, Folketingimut ilaasortaatitaqaannassuugut? Aap. Isumaqarlunga ataannarallassasoq. Aap. Folketingimi ilaasortaatitaqaannassuugut? Naamik. Nunarput Folketingimi marlunnik issiatitaqaannassanersoq atuuffiilluunniit nutarteriffigineqassanersut Naaja H. Nathanielsenip qineqqusaarummini oqallissaarutigai. Pisariaqartitsisorujuuvoq nunarput soorlu. Folketingimilu issiasoqaannarnissaa naapitatta ilaasa kissaatigaat. Isumaqarlunga ukiorpassuit taanna attataareermat imaat aamma iluaqutaasoqarsimassammat. Ataannartikkusupparput. Danmarkimut suli ilaaniarutta pinngitsoorata ilaasortaatitaqartariaqaratta isumaga. Pisariaqarpoq. Assigiinngitsutsigut ila eqqartuisarput Kalaallit Nunaannut tunngasut. Taava suut pisariaqarpat, tassa tamakku pisariaqarput. Nunatta Folketingimi ilaasortaatitaqarnera periarfissanik kigaallassaasoq naapitarput isumaqarpoq. Isumaqarama nunanut allanut suleqatiginninnissatsinnut piluttorsimavallaartugut. Mødet er åbnet. Folketingimiititaarutissagut naalagaaffeqatigiit pingasuullutik namminneq eqaannerusumik suleqatigiinnerunissaat eqqartueqatigiinnikkullu pituttungaanngitsumik siunnersuuteqarfiusinnaassasoq Naaja H. Nathanielsenip videomi aamma oqaatigaa. Ilaasortaatitaarutissagutta qanoq kinguneqarnissaa eqqoriaruminaatsinneqarpoq. Taannartaa massakkoqqinnaa akiuminaatsippara. Pisut ingerlaqqaartut. Tassa nalunartoq. Akisinnaavara. Aggu Lynge Frederik Lyngelu kalaallini siullersaallutik 1953-imi Folketingimi ilaasortanngorput. Nunatsinniit Folketingimut qinigassanngortittut maannamut 24-upput. Qinigassanngortittut taama amerlatiginerinut Amerikamiut præsidentiata nunatsinnik soqutiginninneranik ilaatigut pissuteqartoq Kaj Kleist isumaqarpoq. Folketingimi atuuffiit marluk Der udskrives valg. pillugit qineqqusaartut maannamut 24-usut oqaluttuarisaanermi aatsaat taama amerlatigipput. Namminersornerullutik Oqartussani pisortaasimasup tamanna tusarlugu tupaallaatigaa. Nunatsinni inuit ikiligaluttuinnarnerat eqqarsaatigalugu qinigassanngortittut amerlaqisut Kaj Kleistip maluginiarpaa. Sooq taama amerlatiginerat nassuiaatissarpassuaqartoq taanna oqarpoq. We need Greenland for national security. Siullertulli tamanna Amerikamiut præsidentiata nunatsinnik soqutiginnittuarneranut tunngassuteqarsoraa. Una immaqa eqqarsaatigineqarsinnaavoq ukioq manna imaluunniit tassami ukioq ataaseq sinnilaarlugu nunanut allanut politikki pillugit apeqqutit assigiinngitsorpassuit takkussuussimapput nunatsinnut aamma attuumassuteqarluartut. Tamannalu tunngavigalugu aamma qaninnerusumik immaqa qularnanngitsumik qinigassanngortittut nunanut allanut politikkimi apeqqutit qaninnerusumik aamma peqataaffigisinnaanissaat pillugit ilanngussimasinnaappoq. Folketingimut qinigassanngortittut pillugit Kaj Kleistip naliliinera tamakkerlugu nittartakkatsinni knr.gl-imi atuarsinnaavat. Nunanit allanit nutaarsiassat tassa Kangia Qiterlermi pisut maanna takusaqarfigissavagut. תקפנו אותו בתקיפה עוצמתית. USA-p Israelillu Iranimut sorsunneranni Iranimi innuttaasut 3,2 millionit naalagaaffiup iluani qimaasariaqarsimasut naalagaaffiit peqatigiit qimaasunut ikiuiniarluni suliniaqatigiiffia UNHCR paasissutissiivoq. USA Israelilu Iranimi februaarip 28-nili qaartartumeerisaqattaarput, sorsunnerlu soraanngippat qimaasut amerliartuinnavinnissaat suliniaqatigiiffimmiit ilimagineqarpoq. Qimaasut amerlanerpaartaat Teheranimeersuunerarneqarput, imaluunniit illoqarfiit annerusuneersuunerarneqarlutik. Nutaarsiassaqartitsivik DR taama allaaserisaqarpoq. Isumannaatsumukarniarlutik illoqarfiit qimallugit avannarpartertut nutaarsiassaqartitsivik ilanngullugu allappoq. Kangia Qiterlermi sorsunneq sammiinnarallassavarput. USA-p Kangia Qiterlermi sakkutooqarfini sukkanerpaamik matussagai Iranip siuttua Mojtaba Khamenei oqarpoq. Sakkutooqarfiillu saassunniarlugit sioorisaarivoq. Mojtaba Khamenei Iranimi siuttutut toqqarneqareernermini kingorna siullerpaamik avammut nalunaaruteqarnermini taama sioorisaarivoq. Tamanna Iranimi naalagaaffiup TV-qarfiani atuarneqartoq Reuters allaaserisaqarpoq. Akeqqat tatisimaniarlugit Hormuzip ikerasaa matoqqatinneqaannassasoq aamma oqaatigaa. Hormuzip ikerasaa Iranip Omanillu akornanni inissisimavoq. Hormuzip pikerasaa oliep gassillu umiarsuarnik assartornerinut qitiulluinnartumik inissisimavoq. Sorsuttoqalerneraniilli saassussisoqarsinnaanera pissutigalugu angallattoqanngingajalluni. Hormuzip pikerasaata matoqqatinneqarnerata kingunerisaanik Kangia Qiterlermiit olia anninneqartartoq annikilleriarujussuarpoq, malitsigisaanillu oliap akia qaffarujussuarluni. Qanorooq naanialissavarput, silassarlu saqqummiunneqareerpat unnuk manna isiginnaarneqarsinnaavoq. Arctic Winter Games Canadami Whitehorse-imi ingerlanneqaleruttorpoq, nunaqqatigut qanoq ingerlanersut paasiniarlugu Canadamut attaveqassapput. Unnussiorluarisitoq.